orillas de la gran ciudad había una orquesta pueblerina, llena de diversos instrumentos con sus particulares temperamentos y sonidos, desde los más graves que producía el fagot, hasta los más dulces y delicados que emitía una linda flautita, o el saxofón, que era el instrumento más familiar para ella. En ese momento, esta pequeña flauta se sentía muy feliz de formar parte de esa orquesta y de ser amada por algunos de los instrumentos, como sabía que lo era. Cuando se juntaban a tocar alguna melodía, era tal la emoción y entusiasmo que ponía, que no faltaban los sonidos desentonados y muy agudos que emitía sin querer. Por supuesto que tampoco faltaban los regaños locos e incomprensivos a todo pulmón del bajo o de algún instrumento que tocaba en tonos más graves, como el oboe, quien le decía a cada instante: «Por favor, flautita, ¿no te has dado cuenta que tu sonido es muy agudo e incomoda? ¡Ya cállate! ¿No ves que molestas?». A la pequeña flauta le asustaba la manera en la que la regañaban. Era tan frecuente esa actitud de los instrumentos que inclusive llegó a acostumbrarse y creer que era ella solo la que desentonaba en esa orquesta. Llegó a pensar que su sonido era desagradable y esto la ponía triste. Claro que a esa corta edad no entendía ni tenía claridad del porqué. Siguió pasando el tiempo, los días y los años. Algunos instrumentos se hicieron viejos, otros simplemente ya no quisieron tocar en esa orquesta y decidieron tomar sus cuerdas y estuche e irse a otro lado. La flautita se sentía algo desorientada. Tenía un gran pesar en su interior porque se quedó con la idea de que ella solamente estorbaba, que su sonido no era dulce. Es más, hasta llegó a pensar que ella misma era desagradable. En ese momento, en una gran búsqueda, se empeñó con todas sus pequeñas fuerzas y buenas intenciones a sonar como cualquier otro instrumento y emprendió su propio viaje, tratando siempre de encontrar su lugar, de encontrar ese sonido que iba a hacer que la quisieran. Insistía en hallar algún instrumento en el camino que le ayudara a tocar alguna bonita melodía, porque ella misma se creía tan pequeña y frágil que pensaba que no era suficiente para sonar agradable. Imaginaba que necesitaba forzosamente sonar como otro instrumento para escucharse bien, para vivir, ser feliz y poder ser libre. Así comenzó su andar. En el camino conoció un grupo de rock. Ella misma se pintó de azul en un tono ultramar y pensó que con ese color seguramente podría llevar mejor el tono de la banda. Se hizo tatuar una figura desaliñada de un dragón para estar a tono con los instrumentos de ese conjunto de rock. Inclusive se hizo un piercing. Comenzaron los ensayos. Ella le echaba todas las ganas y se escuchaba hermoso lo que salía de su voz porque su corazón era limpio y transparente. Sin embargo, a pesar de todos sus esfuerzos, a pesar de su cambio de imagen y cambio de actitud, ella seguía sin pertenecer a esa banda. Por supuesto que no lo tenía muy claro, pero lo intuía, porque era constante su llanto y esa sensación de vacío y soledad que le embargaba de manera frecuente. La tristeza de la flautita era grande, porque cuando por azares del destino volvía a ver a sus antiguos compañeros de la orquesta del pueblo, estos solo la juzgaban duramente sin entender cuál era su búsqueda. Le criticaban su cambio de color, porque no percibían sus sentimientos, inquietudes y deseos más profundos. Simplemente era más fácil criticarla que escucharla para entenderla. Así pasaron los años. Cansada la pequeña flauta de pasar de orquesta en orquesta, de recorrer diversas bandas y grupos, fastidiada de su andar sin rumbo, de no saber por dónde comenzar, decidió parar un momento. Se detuvo en una esquina, se sentó en la banqueta y en su vaivén desesperado comenzó a emitir sus propios sonidos para distraerse un poco. El tiempo había pasado tan rápido que ni ella misma había notado sus propios cambios, tanto que se sorprendió sobremanera al escuchar la calidad de su propia voz. Nunca se había dado la oportunidad de escucharse a ella misma, de sentirse llamarse en lo que sonaba, en lo que ella era.
Siempre procuraba tocar como otro instrumento y constantemente se acompañaba de alguien más para, según ella, realmente sonar armoniosa. Pero en ese momento se atrevió a oírse. Inclusive, hasta le asustó un poco notar que era muy agradable cómo se oía su particular sonido. Iniciada esta aventura de descubrirse, decidió con algo de temor quitarse todos los colores que se había puesto encima. Con láser se deshizo el tatuaje. Decidió ser ella misma y sacar ese bello color plateado que la caracterizaba y la hacía verdaderamente una bella flauta. Se escuchó, puso sus sonidos a su propio servicio, a percibir sus propias notas y descubrió la dulzura de su corazón, la delicadeza de sus sonidos. Escuchó su propia voz, sin pinturas ni pretensiones de ser un instrumento distinto, solo ella misma. Descubrió que no necesitaba de ningún violín, bajo o clarinete para ejecutar alguna melodía. Aprendió que con ella bastaba para crear melodías y vivir plenamente, que solo requería del viento que le daba vida y se atrevió a probarlo. Se permitió que la inundara en cada uno de los huecos de su alma, en cada uno de los rincones de su corazón. Se animó a realizar ensambles magníficos con instrumentos con los que nunca hubiera imaginado, como el arpa. Se dio cuenta que con interpretar una melodía podía alcanzar las emociones de niños y amigos. Podía tocar con facilidad el corazón de muchos, que sintonizaba a la perfección con todo lo que la rodeaba. Y fue feliz. Descubrió que tenía el ímpetu y la fuerza en su interior, que esto la hacía diferente y especial a la vez. Aprendió a amarse. Esta magnífica experiencia también la llevó a prestar atención a sonidos de otros instrumentos. Aprendió 1000 cosas, entre ellas a llevar el compás perfectamente bien con la orquesta del pueblo. Se dio cuenta que ella era esencial para la ejecución de muchas melodías, que sin ella no se escuchaban igual porque simplemente faltaba su presencia y tesitura particular. También descubrió que si tocaba sola igualmente sonaba muy bien. Después de todo esto, de un momento de calma, después de varios meses de tanta emoción, le dio gracias a Dios por haberla hecho flauta, por haberle dado la gracia de pertenecer a la orquesta donde se inició, por haber tenido tantas experiencias con tantas bandas, porque la transformaron y la hicieron única. Le agradeció a Dios la maravillosa bendición de encontrarse ella misma en su propio personal y único sonido. Simplemente agradeció descubrirse a ella misma. Por supuesto que sabe que aún le faltan cosas por aprender, sonidos que tiene que pulir, pero al descubrirse y amarse sabe a ciencia cierta que está en el camino correcto. Y lo sabe porque nunca había tocado melodías tan hermosas como hoy, ni se había sentido tan plena siendo la pequeña flauta de la orquesta de su pueblo. El eterno vacío desapareció y cuando a veces le llegan a saltar ideas sombrías, únicamente se mira un momento al espejo y vuelve en la intimidad a reconocer y escuchar su propio sonido, a visualizar su belleza única y a reencontrar su propia riqueza. Gracias.